O, pini nanglitum aphan pachini kangtung abang ke lapu helo. Facebook kosonsi hala friends pen kosonsi follow pavangji ma, labangso aputhak si nanglitum aphan laso video pen nangthan paklar ponpo. Lasi kachinitang atum abang ke chinilo, jongsi kachinine atum jongsi dolang le pute, la neli video kecheng pen kejut nanglangdun iknon. Lasi neli nanglitum aphan setting nangpaklang ponpo. Tangte video le pangcheng pon iklonang de. Facebook la three dot along click nangpo. Lapen aber ingdoi nangpo. Setting and privacy ladak click nangpo. Lapen la setting ladak click nangpo. Lapen la ingdoi nangpo, aber an ingdoi nangpo. Ingdoi nangpo. La apor ke dak dolo. Followers and public contents ladak click nangpo. Click po. Charting bom lang. Oh, apor ke ladak try to professional mode ladak click nangpo. Ladak ako turn. Okay, ladak see this for post ladak aber nangpo. Apor ke back vang thorthor nangpo. Back vang apor ke Facebook along chedamnon. Apor ke methang profile along dam nangpo. La theklonglo ke dei followers, following ladak dolo. Lasi nanglitum kelang pen chinine lang pulote neliphan ladak comment box along tok ra nangpachininon. Neli nanglitum aphan than paklar ponthupo. Tangte pini avideo abang lapu-an le ington pon iklonang. Kardom.